Асааҭ 11 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху ашҭа аҟынтәи идәықәлеит архәҭала ишьақәгылаз иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Ацәаҳәа иаша кны инеиуан, анацәа, аиҳәшьцәа, абацәа уҳәа урҭ рхәыҷқәа зегьы ԥхьаҟа ицон, 25 шықәса раԥхьа аиааира агаразы ҳфырхацәа ԥхьаҟа ишжәылоз еиԥш. Ихацыркуп акрызҵазкуа акциа. Ԥсра зқәым архәҭа иалахәу ауааԥсыра, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ирызгәакьоу рфотосахьақәа кны рҿынархеит. Акциа алахәылацәа амшын аԥшаҳәа ианысны, Аидгылара амҩаду ала Ахьӡ-аԥша апарк ахь инеиуеит. Уантәи ахақәиҭра ашҭахь идәықәлоит. Акциа алахәылацәа рзы игәадуран аиааира иахьымӡаз, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа анысразы алшара ахьрымоу. Иҟоуп раԥхьаӡа акәны ари акциа зҽалазырхәыз, аха сынтәа иаҳа ирацәаҩхеит изныкымкәа ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәуа. Аибашьра ашьҭахьоуп данҭахаз. Хларцгьы икоманда аҟны дхәын, иӷәӷәан, нас, ичынқәа дшырҿыз Аҟәа аныргоз далагылан. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ԥсра зқәым архәҭа аԥхьагылаҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа. Анаҩс рымҩа иацырҵеит. Арантәи зҿынасхаз архәҭа иалалеит аибашьраҿы афырхаҵара аазырԥшуаз аҳәса ветеранцәеи хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Нхыҵынтәи ҳашьцәеи. Минуҭқәак рышьҭахь акциа алахәылацәа зегьы азааигәахон апарад лаша ахьымҩаԥысуаз ахақәиҭра ашҭа. Октиабр мзазы Скорпион акомандаҿы. Иара аӡәы ицҭахеит, убыс саншьа иҷкәын Гәыниа Ваниа. Аӡәгьы ицҭахеит. Даара длахҿыхын, Аԥсынра бзиа ибон, абри амца еиԥш дыҟан. 10-ҩык инареиҳаны иҭахеит ҳаиашьарала. Даара хаҵара злаз, ианшьа иԥа гәакьа дыркны, ианиаҳа, иара дыхәны далҵхьан. Дхынҳәны ихы риҭеит, иаргьы, даргьы ԥижәеит, аха иаргьы иҽԥижәеит абри. Агәниа ҷкәын. Агәниа ҷкәынгьы иаргьы, нас ианшьа иԥа иакәын, нас зыԥсы ҭаз ҳаӡәгьы дауимышьҭит убра дара зкыз зегьы. Уи аус дууп, ибзианы ирӡбеит изӡбыз. Абарҭ хашҭра рықәым, абарҭ иҭахақәаз рызегьы ирдыруазароуп, ирбароуп, убри азоуп абри акциа зыҟоу. Иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа амра ашәахәақәа рықәыԥхо иркын абиԥара еиҵбырагьы. Макьана урҭ хәыҷқәоуп, аха уажәнатә рҭаацәа ирзеиҭарҳәалоит рабдуцәа иарбан иааироу дара ирзааргаз. Сабду итәоуп Бигәа Тариел Уасил-иԥа. Аибашьра ианалага, аибашьра дцеит, март 16 рзы дыԥсит. Аиааира, аиааира, аиааира гатәуп, аӷа хәымга аиааира аҵыхәа ԥҵәатәуп. Ԥсра зқәым архәҭа алахәылацәа ихадоу аиааира мҩа ианысит, рылабжыш аауан, иргәаладыршәон аибашьра хьанҭа иадҳәалаз ахҭысқәа. Акциа «Ԥсра зқәым аполк» иалахәу ражәақәа рыла, ари аусмҩаԥгатә есышықәса амҩаԥгара ахәҭоуп, избанзар, «Ԥсра зқәым аполк» аҽалархәра зҭаху рхыԥхьаӡара иацлоит. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.